Filibus inṭeq-d, yenna-yas: "A Sidi, sken-aɣ-d kan Baba Ṛebbi, berka-yaɣ." Ihi, ma nettaɣ awal i Sidi Ṛebbi, yerna neḥrez lumuṛat-is, d ayagi ara ɣ-d-isbeggnen belli nessen-it. Win ara yinin ssneɣ Ṛebbi, yella ur yeṭṭif ara di lumuṛat-is, d akeddab, ulac deg-s tidet. Ma d win yettaɣen awal-is s tidet, leḥmala n Sidi Ṛebbi tekmel deg wul-is. S wakka ara d-iban belli d ayla n Sidi Ṛebbi i nella. Win ara yinin ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi, ilaq ad yelḥu am akken yelḥa Lmasiḥ. Ɣef ddemma n wayagi, xḍut i yir tikli n ddunit-agi, swayes i tetteddum zik. Leḥṛam, ayen iɛefnen, lebɣi n tnefsit, ccehwat n diri akked ṭṭmeɛ, ayagi merra am win yettɛebbiden ayen ixulfen Sidi Ṛebbi. Daymi, sǧehdet leɛqel-nwen, ur ɣefflet ara, ɛasset iman-nwen, sɛut asirem iṣeḥḥan di leslak ara wen-d-ittunefken asmi ara d-yuɣal Ɛisa Lmasiḥ. Ilit am arrac yettaɣen awal. Ur xeddmet ara ayen akk i txeddmem asmi akken werɛad i ken-d-tekcim tmusni. Meɛna, ilit teṣfam di tikli-nwen, am akken iṣfa Sidi Ṛebbi i wen-d-issawlen. Imi yura: "Ilit teṣfam, axaṭer nekk ṣfiɣ." I wid akk yellan di temdint n Ṛuma i iḥemmel Sidi Ṛebbi, iwumi i d-yessawel ad ilin d ayla-s. Ṛṛeḥma d talwit a wen-ttunefk-d sɣur Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ, akk d Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Ferḥet d wid iferḥen, ttrut d wid yettrun. Ur xeddmet ara lxilaf n wagar-awen. Ur ssimɣuret ara iman-nwen, meɛna ddut s wannuz. Ur ḥettbet ara iman-nwen d wid yessnen. Ur ttarrat ara ttaṛ seg wid i ken-iḍurren. Nadit ɣef wayen yelhan zdat yimdanen merra.